Eith na carach y fran sy'n gynwysle. Mae'r programman mae'r X-Factor idd yn janal yw'r gaelig chahad y bichle. Je ha sio y ceilach gyda. Wel, gysimpli, mae'r ffaith dyn yn y programman a haith o'r son eichging chachoiad iad iad idd yn janal agos heid y tiwn da ie. Agos es je yn strifwr y chai ienw agos yn dedicad y chai y chosg son yn janal y chydedd chos nach rwt uafasach y fegawn yn dachrw sin. Maar sin, levi a granach sydde yn janal, mae'r bu programman mae'r X-Factor ore, ha sin y ceilchach gefemer na programman sio y chrylach. Cha fi yn janal syddevichel, mae vis yn neu siors y program ore. Ha isak ein nach kort y hwle siors y program dys y hwle dynne, ach femi misgach y fi awn. Nach hela hjerst koffier, gewel jew visgach dys just du, yn tyfus steit y program hjerst ko kutremach. Agus, ha programman mae'r X-Factor y torsin gain. Se y misgach sio ha can giano chod haringach gan lwch afarg. Is na bych programman mae sio idd yn janal cwcwnafalach, bych barach gag yn cachoed, a is ieg yn janal yn dach iad galeid dwnias yn jechgyn y iemasi, ma ha i adol y fadachgyn. Ha mi holichus an yn draste, sgas nach eir yn janal ure freeview. Ha sio saliw nach eil gilior edegyd ag MG Alapa. Ha y tos gan cosge 100,000 nocht son yn janal y chwyddaeth freeview. Ach, na'n bych programman mae'r X-Factor in y shelting, y hwg ag yn dwfas edrych y farach yn janal, rwyd y sio y chwyd kerst gwmalwa. Yn o'r sin, rwyg ag yn janal barach rwynia, nach rwyd maafych sin. Smenig hef cwdioch iddyn nhw rwyd yn eile y gach janal y edrych y figad y hwgal. Chanelig MG Alapa ach 200,000 nocht sy fydget ach gach bliana. Na meg yn channel y shelting programman mae'r X-Factor, y hwgag edrych gan channel, gag yn edrych y chosg y misgach y farsing je jew programman eile. Gwyd yr cwdioch yn channel y lesachach sons gan bi crylwch fat yn la. Ha MG Alapa cwdioch y fiach yn disgemich yn y chwydydd chos, gys taich edrych agos corym yn treni y hors dylwch cryli. Ach yddiist, ha sio yn nwryddi edrych. Chynnyring yn cwl y chwyddi na corman a han ysgemich yn sio y torsgyn, oedd ha seddefachach yn janal yn nwrydwy. Is cainig yf cwdioch, chan an y fanif son lwch lawers na galeg a ha yn janal. Femerlwch ywnsach i y frosnachach, agos adda gynne, ec nach el celfys y chanan y hwgal, agos shelting aif gyfel leis jerwyd di galeg awn. Gwyd ar sio i ianw an yn doi gymat harinach le programman mae'r X-Factor. Na'n bych programman ure, tarinach idd yn janal, helag ag an ewin ec fel droch fech gyda gaelig, nach can an sian asanta hinja, ec nach el kels yn bi di syl yn diw. Get a ha fasg y 3 fichyd sychiad an yn alba mochog y fel yn janal awn, nach big e man yn jeg yn adaf sy'n suas. Rwydig yn janal yn can an horske adda yn dyl, rwydig i torst y dyn y gaelig iwnsachig, ach, maar op je krullig programman tarinach, ga wie een lucht eensigig uurtje weg gewel een kan aan heen tarinach, agus toch nach kumiat orke heensigig. Maar sin, geen lachking ach een gorm show. Hij scanjak in de goed shiakiet mile dinne in een janal zich hier tjechking. Hij show shelting een nader woordje gunne, ik wil uis en janal agus aan zagalik. Ach een binnen hadden go artjen hulle tjechking. Staan alle een dune sio y gleig, agos fewing ure cwtioch. Femi programman tarinach mar X-Factor y fi idd yn janal. Hwrs cerian, gyro gilior programman idd yn janal ŵr, agos gyro'n gelach aichge agos na caraj yn aichge gachoed. Ach yn sio y fech y heg y fwrlwg. Femi misgach y programman y fi awn, agos a sio y gael ysdiach X-Factor. Lysyn sin, Cwyn yswyding ein ra gyfel yn janal yw'r safaltio. B. Na ddefys programman mae'r X-Factor a ha corto dy sy fwrlwy idd yn shelting ore. Ha sy'n gan yn lun ŵr, agos cha bychod yn jigol fi o'r yn rydyn ŵr y iachin, agos glwysad ydd falaf van y rydyn a ha gobrachach gyrwg y sio. Mae'r ha yn sienach gol y gra, yn fernach misnich chafwynich. Maar sy'n, eith na carach y fransig yn ywysle. Mae'r programman mae'r X-Factor idd yn janal ŵr gaelig chahad y fichle. Tapelef.